Ndapambana bwanji ine, ndapambana bwanji ine, andapambana bwanji, ndapambana bwanji, ndapambana bwanji ine, ndayenela chani ine, ndayenela chani ine, andayenela chani, ndayenela chani, ndayenela chani ine, ndagonjetsa bwanji ine, gonjetsa, ndagonjetsa bwanji ine, ndagonjetsa bwanji, ndagonjetsa bwanji, ndagonjetsa bwanji ine. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 29 September 2025, loleni kuti tikwangule, tiombe mkota, timalizitse utsogoleri olekerera. Believer, tikuwerenga chapter 1 cha buku lija la Joshua. Tiwerenge verse number 6, verse number 9 ndi verse number 18. Verse number 6: khala wamphamvu nulimbike mtima, pakuti udzagawira anthu wa dzikoli likhale cholowa chawo, ndipo ndilo limene ndinalumbirira makolo awo kuwapatsa. Verse number 9: kodi sindidakulamulira? Khala wamphamvu nulimbike mtima, usaope kapena kutenga nkhawa, pakuti Jehova Mulungu wako ali ndi iwe kulikonse umukako. Verse number 18: aliyense wakupikisana ndi inu kusamvera mawu anu mulimonse mukalamulira aphedwe, komatu khalani wamphamvu nimulimbike mtima. Atate, ulemerero upite kwa inu, malemekezo apite kwa inu. Inu ngodabwitsa, inu ngwamphamvu zonse, amene mumayika anthu pa utsogoleri ndinunso amene mumachosa pa utsogoleri. Lero tili pamaso panu Jehova, pitirizani kutilankhula, mutichenjezenso Jehova, endidzudzulani, tidzamva dzina la Yesu, amen. Muli bwanji Johannesburg, South Africa? Muli bwanji mwana Mulungu? Tagonjetsa, tapambana, chikho Yesu watenga, msonkhano ija takwangula. Oh, haleluya! Mulungu wadzilemekezanso kwambiri mzinda wa Johannesburg, ainake amati pa district. Ma intercessor tinali ndi overnight yabwino, kuyembekeza tikhoza kuweruka 4 o'clock mpaka na 6 o'clock, mbe mbe mbe. Mulungu adzilemekeza, Mulungu adzilemekeza. Kudali maumboni, kunali maumboni, zinthu zimene Mulungu achita titabwera chaka chatha. Ena amene tinkakumana kumene maso ndi maso phaphapha. Believer, Mulungu akudzilemekeza kwambiri tsiku ndi tsiku, and ma message amene tikutumikira pano, Mudziwa anthu ena akuafuta. Ndinamva umboni umene chinandikhudza kwambiri, koma Mulungu ngopsa kwambiri. Mzimayi una kuti akalandira message amangopanga delete, akangomva nyimbo ija "Ine ndaenda", zopanda ntchito, ndikudelete. Koma tsiku limodzi imene anapanga chisankho kuti lero lokha ndingomvera, atikuyambira day imene mpaka na pano tidakakamirana. Wow! Saturday tinali ku Meyerton. Anthu choka ku overnight, tinamaliza overnight just 6 o'clock, kubwera mkungogona one on one. Adabweranso anthu now chama 7 o'clock me timapita ku Meyerton. Timafika chama round kani 8 ngati sindikulakwitsa. Ndi tent yambeni service kumene kuja iyo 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 chama round 11 o'clock, past 11 tamaliza kuti tinyamuke tidzafike mzinda wa Johannesburg ku Randburg past 12 to 1, kankati ma overnight awiri. Oh, haleluya! Dzuloli ndiye kudali kukwangula, kuomba nkora ku Fitas. Wow! Flock of God Church kwabusa mvula kunabwera anthu ochokeranso mtali mtali. Tidali ndi ukwati. Osamangotolana iyayi, mdzidalitsa ukwati. Ndi anabwera kuti abusa kuti tidalitse ukwati, dzokoma komanso dzaulemerero. Haleluya! Joburg, Mulungu akudalitseni maka chifukwa cha anthu ochokera kutali kutali. And tsiku ndi tsiku malo amene tikukhala kumangobwera anthu. Believer, tili kumpanda pang'ono, pabwera alendo pa geti. Foni, ndili pa geti pano, tabwerani basi. Limoti manja tsegulidwe alowe kuchokera mmamawa mpaka na madzulo. Ndiye lero ena sakudziwa, tikhati kulowa mtawuni kaye, koma pabwerabe anthu. Zimene zidzatheka chifukwa cha ana Mulungu muli pa maondo. Believer, party yachitika, phwando lachitika chifukwa cha moyo umodzi umene watembenuka mtima kusamuka kuchoka mu ufumu wa devil nkubwera mu ufumu wa Mulungu. Kumwamba kumakhala chisangalalo, kumwamba kumakhala chimwemwe. Ma intercessor, Mulungu akudalitseni. Ma intercessor, Mulungu akupambanitseni. Inu amene muli pa maondobe mpaka na pano, inu amene mukupembedzerabe mpaka na pano, inu amene muli mmapiri, ena kumanga pamimba pa nyumba pano, ena 7 days, ena 14 days, kuti no Jehova, ana anu mdziko la South Africa mutsagane nawo, zozizwa zichitike, zamphamvu zichitike. Tamona Mulungu akudzilemekeza kuchiritsa, tamona Mulungu akudzilemekeza kumangirira mabanja, tamona Mulungu akudzilemekeza kulimbikitsa ofoka, tamona Mulungu akudzilemekeza magawo olekana lekana. Kodi ngini maumboni amene aperekedwa? Kumwamba kulandire ulemu. Haleluya! Sitidamalize, tikupita kumpumalanga. Tikafika kumpumalanga, Mulungu wathu, Mulungu wabwino, titulukanso kupita mdziko lija la Swaziland. Amene ndiye Mulungu amene timpembedzayo. Musatope potipembedzera mpaka na titabwerera ku Swaziland, ngati msonkhano ungachitike, chifukwa kukugwa mvula. Ndikulankhula pano kuli mvula kuno ku Johannesburg, mvula, madzi ali mbe mbe kuyambira dzulo mvula. Tikalankhulana kumala bwanja, iyi kwatentha kwambiri kunsanje. Mamona Mulungu amene tikumpembedza ndi amene, koma kunoku kuli mvula, kuzizira kwambiri. Maswetala kandi maponeki awiri atatu, majuzi, masikumba. Oh, haleluya! Pena kufika ndithu kuitanisa mbaula, kuyatsa pa magetsi kuti mwina mwache tifundidwe, timve kutentha. Dziko limenelo, kumwamba kulandira ulemu. Chabwino, sabata yatha Friday timasiyana pano ponena kuti mulowa malo. Ndetinatsindika kuti aliyense ndi mulowa malo. Inuyo ndi mulowa malo. Udindo wina uliwonse umene muli nawo, ndinu mulowa malo. Kaya ndinu choir master, ndinu mulowa malo. Ndinu mayi wachigwirizano, mayi mvano, chairlady, ndinu mulowa malo. Kuteko pamenepo padali wina kale. Ndiye mulowa maloyi amakhala wina mulowa malo wabwino kapena mulowa malo woyipa. Kuteko zimenezi amazidziwa ndi anthu amene mukuwatsogolera. Amadziwa ndithu nati tachitika chisomo, amene abwerayi akutithandiza, kapena kuti ii amene abwerayi bambo ndi moto. Ndinu mulowa malo wa mtundu wanji? Ndinu mulowa malo amene anthu akunena ameni? Ndinu mulowa malo amene mukulirisa anthu? Anthu nkumanena kuti borani aja amene adamwalira aja, ena nkumanena kuti ii borani amene adachoka aja, a general manager, a director, ndiunena ndi inuyo. Ndinu mulowa malo wa mtundu wanji? Inu amene mmagwira ntchito kwa mzungu, pamene mukugwira ntchito po mzunguyo adali ndi wina inuyo musadabwere. Mmene mukukolopera, mmene mukuphikira, mmene mukusamalira nyumbamo, mzungu akunena kuti mulowa malo inuyo ndinu wabwino kapena woyipa? Mulowa malo pa kampani imeneyo sinu amene mudayamba, ndinu mulowa malo. Mpingo umenewo sinu amene mudayamba kukhala mbusa pompo, ndinu mulowa malo. Mamembala onse kuchita kudziwa kuti akuluakulu atitumizira moto wa mtumiki, atitumizira mtumiki wa masomo amwamwa, atitumizira mtumiki amene mawu a Mulungu sakuadziwa. Mulowa malo, mulowa malo, ndimafuna ndinene mtumiki nzanga, malo amene mukupita, malo amene muli, malo amene mukutumikira, ndinu mulowa malo. Anthu amachita kudziwa ndithu tili naye wabwino kapena woyipa. Muli bwanji a MP? Ndinu mulowa malo. Constituency imeneyoyo sini woyamba, padali ena ake, padali ena ake, padali ena ake. Sizimavuta anthu kuchita compare. Ndinu mulowa malo wa mtundu wanji? Ongolonjeza anthu koma osachita. Akhansala, mulowa malo wa mtundu wanji? Ongolonjeza, ongowina kuthamanga kakhala mtawuni. A president, ndinu mulowa malo wa mtundu wanji? Ongolonjeza koma osachita zimene mudalonjeza. Kumwamba, kumwamba kukulankhuleni. Mulowa malo, mulowa malo. Mulungu adamuuza Joshua, mtumiki wanga Moses wafa, iweyo ndikukupasa ntchito, tenga ana a Israeli uwawolose Jorodano. Mulowa malo, believer, mulowa malo. Ababa, mumazidziwa kuti mkazi muli naye siwoyambatu kwa inu, and day one adangodziwa, day one kungukhala nazo koma ndili pavuto. Mulowa malo. Kuteku ena misozi beli m'maso mwawo, ali pabanja, akwatidwa. Believer, nziphaliwa ali zimenezi, ena amati mphezi, kaya kuli mvula tu ku Johannesburg mpaka naijasi phaliwali. Ndi ena ake amati matalala sachedwa kugwa, moti usiku onsewo inali yokhayokha mvula, ndimakamapa phalalalalala, ndikuti mwambamo akugunda Mulungu kwambiri ndi amene timpembedzayo, kukanakhala kumudzi kadamba kudzala. Oh, haleluya! Mulowa malo. Mabanjamo ndinu mulowa malo, makampanimu ndinu mulowa malo, mipingomu ndinu mulowa malo, maofesimu, mpando umene mukukhalirawo ena adakhalira kale, ndinu mulowa malo. Abishopu, tamverani, sinu oyamba pa mpingo umenewu, mudachita kulowa ena aja atamwalira, ndinu mulowa malo. Funso anga nkumati, ndinu dalitso kwa anthu inu? Anthu akulimbikitsika nanu? Anthu akumva ameni ndi kubwera kwanu? Kampani kuyenda onga kale, church kuyenda onga kale, kwayala imene ikuyenda onga kale, bungwe lanu ikuyenda onga kale, kodi anthu akunena ameni ndi inu? Sindikufuna kuti uthenga umu ukankhire wina atipomba ndi akunena ma MP, akunena makhansa ndi apurezi, ndikunenanso ndi inuyo. Ndinu dokota, ndinu nesi, ndinu mulowa malo, ndinu mphunzisi inuyo, ndinu mphunzisi kapena ndinu headmaster, ndinu mulowa malo, adalipo ena a head dera limene. Ndinu peya kapena ndinu demo, malo amene makhala ndinu mulowa malo. A DC, tamverani, ndinu mulowa malo kumeneko, kudali ena adachosedwa kapena kuti adamwalira, inu ndi mulowa malo. Mundimva mafumu, inunso ndi mulowa malo. Aliyense ndi mulowa malo. Funso nkumati, ndinu mulowa malo wa mtundu wanji? Chenjezo langa, khalani mulowa malo wabwino, anthu adzimva nanu ameni, onga amene adanenera ndi Elisa kuti mzimu wa Eliya watera pa Elisa. Anthu aja adaona chimodzimodzi, anthu adaonabe kudzodza, zinthu zinkayendabe bwino chifukwa cha mulowa malo wabwino. Mulowa malo wabwino, anthu amati bwanji za inuyo? Ndinu intercessor, kamumayimbira, ndinu mayi wachigwirizano, ndinu mayi chairlady, anthu akumanena kuti tili ndi mulowa malo wabwino, kunena inu. Ena kulowa kwanu mpingo uli gbede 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 gbede. A secretary, simudayambe ndinu kukhala secretary. A treasurer, simudayambe ndinu kukhala treasurer. Kumpingo kumeneko, pa gulupu imeneyoyo, adalipo ena treasurer mbuyomu, adalipo ena secretary mbuyomu, adalipo ena chair mbuyomu. Kodi inuyo mukuchita bwanji? Anthu akumva nanu bwanji? Ndinu wachangu pa ntchito kapena mumapanga zinthu mwa slow? Mulowa malo, mulowa malo. Azimayi, ndinene pano, mamuna muli naye adali ndi mkazi wina, inuyo ndi mulowa malo. Haleluya! Kodi ndinu mulowa malo wabwino kwa Mr Chimwala, kapena angopemphera kuti, "Ii, zimene zinso ndakumana nazo, zimene zizi zidzapita liti?" Mulowa malo. Akhansala, a MP komanso a president, ndinu mulowa malo. Padali ena pamenepo. Dziwani, anthu ena nkadandaula kubwera kwanu, anthu ali mchiyembekezo. Ndinu mulowa malo, ndinu mulowa malo. Believer, ndikuganiza kuti ngati kumwamba sikundilankhulanso pa nkhani imeneyi, tikukwangula lero, chifukwa zinthuzo zimachita kubwera ndi Atate kuti nena apa. Mafuna ndinene apa lero, mtsogoleri olekelera, mtsogoleri olekelera. Okondedwa omvera, utsogoleri ulipo wa mitundu itatu ikuluikulu. Number one, mtsogoleri osankhidwa ndi anthu, ndiye kuli mtsogoleri wodzisankha ekha, ndiye kuli mtsogoleri osankhidwa Mulungu. Believer, sanditsotse, kudziko kuno kuli atsogoleri amene adasankhidwa ndi anthu, ndipo mtsogoleri amene anthu amusankha amajijirika ndi kumakondweretsa kwambiri anthuwo, sasunga mawu a Mulungu and sapemphera, chimangokhala chaka chasu. Koma believer, alipo atsogoleri amene kudziko kuno adangosankhidwa and m'Baibulo munso alipo. Believer, ndikupasa chitsanzo, Baibulo munso alipo atsogoleri a mtundu otero amene anthu adachita kuwasankha, amasamalitsa za anthu. Sauli mwana wa Kisi, anthu adapita kwa Samueli, "Tikufuna mfumu monga mafuko ena akhalira." Samueli zidamvuta zona, "Mukukana Mulungu, mukufuna munthu." Ati, "Tikufuna munthu, mfumu ya umunthu yochita kuoneka. Sitikufunanso Mulungu koma munthu." Ndiye Mulungu adamuza Samueli, "Samueli, anthu awawo akukana ine, awa akufuna mfumu yawo yawo. Ndiye wachenjeze kuti mfumu imene ikufunaya idzalanda minda, mfumu imene idzatenga nawo kukhala kapolo." Samueli adafotokoza zina zilizonse, koma Israeli adati, "Tikufunabe mfumu yooneka ndi maso." Mpamene ankapezeka Sauli. Ndiye mukamuwerenga Sauli mbiri zace, sadali kuopa Mulungu, adali kuopa anthu, ankachita zimene anthu anena. And mukalenga 1 Samuel chapter number 13, pompo pompo ataona kuti nkhondo yalimba, adayamba kupereka nsembe pamene kupereka nsembe si gawo lake. Nkhani yacho nkumati, "I, anthu aonongeka, anthu aonongeka." Anthu, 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 pa mtima pake pamakhala anthu, osati kuyenda mawu. Mtsogoleri amene anthu ansankha amasamalisa kwambiri zimene anthu akuchita. Haleluya! Ndiye kuli wina utsogoleri wodzisankha wokha, udziyikapo wekha, "Ine ndine, ine," amadzichemerera kopya. Mundimva mwana Mulungu? Kudzichemerera kuti ine ndi mashini amwene, ine ndi njanja amwene. Inu adzinena ndi anthu kuti ndinu mashini, adzinena ndi anthu kuti ndinu njanji, adzinena ndi anthu kuti inuyo ndinu mtunda wina. Suti wekha, ine ndine mtunda, mtunda wacha. Mundimva tsogoleri anzanga auzimu? Mtsogoleri wodzisankha ekha amadzichemerera: "Ah, bwerani kwa ine mudzaona, ine ndimachita zotere. Ah, ine ndimachita zozizwa, ine ndimatsegula anthu maso." Matsegula anthu maso ndiwe mfiti, ndiwe sing'anga. Osaonetsera anthu Mulungu bwanji? Osaonetsera ntchito za Mulungu bwanji? Believer, amene amachirisa ndi Mulungu, amene amapanga zozizwa ndi Mulungu, amangogwirisa ntchito mtumikiyo. Now ngati mwapemphera munthu achira, simudachirise ndinu, dzina lanu lisatchuke. Msogozani Mulungu, kuti Mulungu ndi amene achiritsa, and maulemu onse apite kwa Jehova, chifukwa Jehova akuti sagawana ndi ena ulemerero wake. Nde mtsogoleri amene adzisankha yekha amadzichemerera choncho: "Ine ndine, ine ndine, ine ndine." Kudzisankha yekha alipo m'Baibulo, sidzimapita patali. Haleluya! Achina Abisalomu adadzisankha okha: "Ine ndine, ine ndine." Achina Adoniya adadzisankha okha: "Ine." Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Sidzidapite patali, adapanga kampeni yopsa Abisalomu: "Ine, ine, ine, ine ndidzapanga zotere, ine, ine ndidzakupasani minda, ine, ine ndidzaweruza nkhani, ine, ine." Oh, haleluya! Atadakopa mitima ya mbiri ya ana Israeli, koma chifukwa kuti Jehova sadansankha, adafa. Adafa, ende adafa mopusa kwambiri. Tsitsi lalitali dachita kukoloweka, nakhala lende nkhalango. Mtsogoleri wodzisankha yekha, Mulungu amamkantha chifukwa chakukula mtima ndi kuderera. Haleluya! Number 3, mtsogoleri wosankhidwa ndi Mulungu, believer, Jehova amamtsogolera, and iyenso amaopa Mulunguyo, amafunsira kwa Mulungu nditani. And mukawerenga buku lanu la Samueli, atangodzozedwa Davide, Davide sadachite kanthu payekha sadapemphere. Mukawerenga chapter 30 cha buku la 1 Samuel, adabwera adani mmudzi, mpaka na mudzi kuutentha, kulanda ndi kutenga akazi ena, anthu nkuatenga kuti akhale akapolo. Davide atafika, akuti anthu amudzi adamuukira: "Zonsezi zikuchitika chifukwa cha iweyo. Taona, azikazi athu apita, taona katundu wathu atengedwa." Nde David, mtsogoleri amene Mulungu adansankha, adapita kagwada ndi kupemphera: "Atate, ndiyalondole? Nanga ndikalondola ndikapeza? Ndiyalondole kuti tikalanditsa azimayi athu, tikalanditsa katundu ndi ana amene atengedwa?" Atapemphera, believer, kumwamba kudayankha kuti, "Pita, ukapeza, chifukwa ndi achedwesa. Nyamuka, nyamuka, ukalanditsa azimayi. Nyamuka, pita." Mtsogoleri wosankhidwa ndi Mulungu amafunsira kwa Mulungu, amamvera Mulungu, amayenda moopa Jehova. Davide osankhidwa ndi Yawe sadapange kanthu payekha koma kumvetsera kwa Mulungu. Mudzimvetsera tsogoleri, mudzimvetsera Mulungu, mudzichita momuopa Mulungu. Chitani momuopa Mulungu. Ena pamene mwawina zisankho, ma MP akazi onse ku constituency akhala akazanu, mutigonere gonere akazi mmudzimu. Ha, ndidali ku parliament, ndidali ku zibwenzi pwerekete. Ena ma MP achizimayi amene mwawina, mukadzilemekeza. Mamuna wanu ankapemphera kuti muwine, osati kupita ku parliament so mwayamba kumana ndi nduna zina, mwayambanso kugonedwa. Dzisungireni ulemu, chifukwa mabanja ena amagwedera mukamawina maudindo ngati chonchi. Mabanja gwede gwede gwede, banja ta amayi aja amene awina aja, sopano amuna aja sakwakondanso. And dzimamvekatu kuti MP uja amba zibwenzi, amba gonana ndi MP anzache kulilongwe komweko. Mulemekeze mabanja anu, mwalemekeze mabanja anu. Pali zazibambo zinaso zombwambwana, zikangowina basi kumangosiya azimayi mudzimu ekha ekha kulilongwe, ekha ekha kulilongwe. Zotsatira zake, azibambo ambiri asiya akazawo. Ena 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 ali mzimitala, mkazi wina okhala naye akapita ku parliament, and mkazi wina okhala naye ku constituency kwawo. Zimanyansa Jehova zimenezi. 5 years sipatali tuya, 5 years sipatali. Mkonde ni Mulungu, sungani chiyero, tumikirani dera lanu, wadi yanu ija, wadi yanu ija, kudika kuti kansala mujijilika, MP, tukulani dera lija, pafunika mabridge mlatu. Haleluya! Mtsogoleri, tiye tikamba kuti mtsogoleri wolekelera, wolekelera, wolekelera. Tisamalekelere zinthu. Atsogoleri, ndikukamba ndinu a master, kandi inu mulaliki, kandi inu mtikondi, musamalekelere nyansi zikuchitika pamalo. Kuongola mtengo mpamene ukali waung'ono, ukakula usi mudzauthayi. Musamalekelere anthu akubwera maliseche kutchalichi. Osamalekelera nyansi, michombo ili pamtunda, kumangoyang'ana, kumangoti ameni, ameni. Musamalekelere. Mundimva tsogolera nzanga chimalawi? Musamalekelere, musamalekelere zinthu. Musamalekelere anthu pa mpingo mangogonana. Musamalekelere zinthu, musamalekelere zinthu, musamalekelere zinthu, zionongeka izi. Nthawi ni manena pano, kulekelera zinthu zimaononga. Mukadzilekelera, mukadzilekelera, ziononga idzi, ziononga. Ndinapereka chitsanzo tsiku lina kuti ngati chala chanu mwabayika, palowa kachitsotso, nde mukakalekelera kachitsotso kameneka osakachosa kwa masiku 2, day number 3 chala chanucho chitupa, and chikatupa mkatimo mukhala mafinya. Nde ngati simuchifinyabe nkulekerera, kutha kwa 1 week dzanja lanu lonse idzatupa, idzamba upweteka, chifukwa choti mukulekererabe, simukukachotsa kachitsotsoko. Vuto imeneyi ikula, and mkono wonse, mkono wanu wonse mudzaulephera kuunyamula, kumangopweteka mkono wonse ndi kugonera side imodzi. Waye mwalekerera kachitsotso pa chala chanu. Mukalekererabe, vuto idzasamuka ku mkono mpaka nedzagwira thupi lonse. Believer, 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 kavuto kakang'onong'ono kamene mwakalekerera kukwaya, kavuto kamene kaja kadzakhudza mpingo. Kavuto kang'onong'ono kamene mwakalekerera pa kampani, kavuto kamene kaja kadzagwesa kampani. Kavuto kang'onong'ono kamene mwakalekerera pa dziko langa la Malawi, kavuto kamene koko kadzasaukisa dziko. Osamalekerera. Mukazidziwa kuti izi ndi mbava, muzimange. Mukazidziwa kuti izi ndi zimakhulukhu, mudziyimitse. Mukazidziwa kuti izi nzosokoneza, mudziyimitse. Osamalekerera zinthu pamalo, osamalekerera zinthu zikuonongeka, osamalekerera zinthu zikuvulazika. Khalani mtsogoleri wa changu, mtsogoleri wa changu, mtsogoleri wa changu, chifukwa mukalekerera wina kusolola mbomamo, kumangomoyang'ana kureko, nduna zonse zikhala zosolola, zonse zikhala zosolola. Kungumvera wina ta uyuyu dziko ngati akuchita zache zache ndi ndalama zaboma, osamulekerera ye. Kadapanga nawo kampeni, kankajijirika kwambiri, koma ngati sakuchita molongosoka, akuipisirani mbiri abwana, akuipisirani mbiri. Kuli dzichewa zimene anthu amanena ku dziko kuna kuti purezidenti ngwabwino, koma anthu amene anzungulira. Anthu kuti amayamba olopa Kamuzu, amene kuti Kamuzu dali wabwino, koma anthu onzungulira ndi amene ankatizunza mmudzi ni makhadi ni misonkho. Believer, nthawi imeneja kuti ndine ndilinso wa nzeru zanga. Oh, haleluya! Ena kutisonkhesa ng'ombe. Anthu, anthu mpaka nakudulisa khadi mwana wa mimba asanabadwe. Sikamuzu amene adali kuvuta, iye adali anthu. Anthu kungutenga ndalama ija kale. Ena nundeni ana mabadwa kumene ndalama ineni ikunguyang'anisa kudzuwa kapena kuti kuweramisa, ati basi waweramisa Kamuzu. Masiku amene ungamuweramise Kamuzu, koma kale inu kale zimene zikamuzu sanali kudziwa, koma anthu kuipa. President wachiwiri uja anthu amene, koma anthu onzungulira president pano ndi president number 3 and not number 7, mudzamva basi anthu, koma president akabwino, koma anthu, koma anthu onzungulira. Ndimati ndilize khwerere, khalani m'maso. Mukaona kuti kukuzungulira nafuna kukuipisani mbiri, athotholeni bwana. Ninena ndinu a general manager, mukaona ena amene akukuzunguliraniwo afuna unonge kampani, athotholeni. Osamalekerera nyansi pamalo. Abusa anzanga, tamverani, komiti yanu mukayiona imene ikukuzungulirani ngati sikuchita bwino, ithotholeni pamalo, chifukwa mukalekerera mpingo udzaonongeka. Mukalekerera, mukangolekerera kambiri kamveka kaja, kungolekera ndithu, chimpingo chanu chidzakhala chachisembwere, kudzangokhala anthu zimimba zokhazokha. Musamalekerere zoyipa chikachitika pamalo, msangamsanga thotholani, perekani discipline, imani akulu, tifufudze nkhani, chimene chinhu chofunika kwambiri kwa atsogoleri. Haleluya! Omvera, Joshua ayikidwa nthawi ya pano. Joshua ayikidwa potsogolera. Ntchito imene adapasidwa njoti uwagawire anthu cholowa, aliyense umpase dera lake, mbali yake, iwe mbali, iwe fa nkhondo nkuti yagonjetsedwa, iwe mbaliyo, iwe Mulungu anakuti ndigonjetsa Akanani onse, koma upereke cholowa, fuko ina iliyonse ipase gawo lawo. And mukuwerenga buku la Joshua, malemba aunena kuti mkulu uyuyu mpaka anadafika pokalamba, mzake weniweni Kalebe mpaka nakuchita kundandaula, taona wakalamba Joshua, wakalamba, ine gawo langa likuti? Joshua wakalamba. Haleluya! Osamalekerera. Ndechaputeme tawerengachi, Mulungu akumuwuza kuti ukhale wamphamvu nulimbike mtima. Khala wamphamvu Joshua, limbika mtima. Mawu awo adabwereza Mulungu kawiri. Vesi namba 6 adamuwuza kuti khala wamphamvu. Vesi namba 9, Jehova kuti Joshua khala wamphamvu. Mawu akamabwerezedwa choncho, mobwerezedwamo, ndekuti munthuyo akuoneka kuti aulekerera, mwina sakuchita chimene Mulungu yakufunayo. And vesi namba 18 udabwera ndi mpingo ana Israeli kwa mtsogoleri, adamuza bwa akuti aliyense wopikisana nanu, aliyense wotsutsana nanu, aliyense amene azikupondani mapazi, ameneyo aphedwe, komatu mtumiki wathu khalani wamphamvu. Akunenawa ndi Aisraeli. Three times Mulungu kunena kawiri, verse 6 to 9. Now Israeli ikubweranso kwa mtumiki, khalani wamphamvu. Akapezeka wina okutsutsani, akapezeka wina opikisana nanu, aphedwe pakati pathu. Khalani wamphamvu a Joshua, musachite mantha a Joshua, musabwerere mbuyo a Joshua, musalekerere zinthu a Joshua. Khalani amphamvu Joshua, lamulirani bwino Joshua. Khalani amphamvu a MP, lamulirani bwino a MP, a councillor president, khalani amphamvu. Mabishop, ma overseer, azibusa, a general manager, khalani amphamvu. Musamalekerere zinthu zikuchitika pamalo. Ngati pali nkhani, tayitanitsani pakhale meeting, mukambirane malo mongoyang'ana, chifukwa muvi woyang'anira umalowa m'maso. Bwanji mundilondole mmawa. Atate, mdzina la Yesu, mutithandize tonse ngati atsogoleri, tikhale amphamvu, tisamalekerere zinthu, tikhale amphamvu, tidzikonza vuto mwasanga, tikhale amphamvu. Mdzina la Yesu oyera mtima tankhe kuti amen and amen.